إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorír Tafsirul Quranil Karimor zedún niki adó ókkol asó, khususan añár murubbiyane keram ókkol, Allar fozol adde korome bekkín bissaha wal afiya asó buli. Allah subhanahu wa taala bekkínore sehet adde afiyot rakí aró nizor hédmotor daste, héndilla koumi milli hédmotor daste beci beci goríbolla buli toufik douk. Toi aijja abar onorar samne 22 nombor sura, sura Hojor, tinnúa ayat, yani 60, 68, 69, 70. E tinnúa ayator tofsir loi aró házir óiyi. Foila cúrur mazé inor torjoma óibo de, e zibá 68 nomboror ayat asé, yani, "وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون." Ibár torjoma óibo de, Allah subhanahu wa taala hoitó sádde, "وإن جادلوك", zodi ói Muhammod, ítara zodi tuáñlla zogora gorédde óile, hoziya gorédde óite gile, "فقل الله أعلم بما تعملون." Toi tuñí hoói do de, Allah becók zane, beci zane, tuáñra ki gorór no gorór. Tuáñra ki amol goródde yían Allah taala zane, yían hoói do. Yar fore 69 nomboror ayator torjoma óibo de, zeén niki Allah subhanahu wa taala ye hoiyé, "الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون." Allah taala ye fáisala goríbo tuáñrar babote kiyamotor din. Tuáñra ze cizor mazé tuáñra ektelaf gorór, hé cizor mutalleka tuáñrar babote Allah taala ye daste kiyamotor din fáisala goríbo. Yar fore aró 60 nomboror ayat zibá asé, 70 nomboror ayat, mani aijjar dorosor 3 nomboror céc nomboror ayat, zeén niki Allah subhanahu wa taala ye hoiyé de, "ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض." Ai Muhammod, ai akel, tuñí no zano né? Becók Allah taala ye daste asmanor mazé ar zominor mazé za kessú asé, hín bekkínor elóm raké de híyan. "إن ذلك في كتاب." Cúba sára hotá de, asman adde zominor mazé za kessú asé, hín bekkín daste Allah taalar kitabor mazé leká asé, yani Louhe Mahfuzor mazé leká asé. "إن ذلك على الله يسير." E Allah taalar e asman adde zominor mazé za kessú asé, hínor elóm Allah taalattú asé de híyan. honó muckil no. Yáni, إن ذلك على الله يسير. Cúba sára hotá de, e asman ar de zomin za kessú asé hínor elóm raká Allalla bóli honó muckil no. Allah taalalla hín honó muckil no. Hé, noóile ayat tinúar kúlasa óibo de, ai Muhammod, tuñí taráre dolail ókkol bout kessú daháiyo, tarforeyó tará no mani aró zade Allah de, Allar ayat ókkolor mazé aiyaró tuáñlloi zodi tará mujadala gorédde óile, tuñí tarálloi hoziya no goró, mujadala no goró, tuñí hoói do de ki, tuáñra ki goró no goró hín Allah taala zane. Kiyár fore kiyamotor din Allah taalaye tuáñra hon cizor mazé ektelaf goródde, hon cizor mazé mujadala goródde, hínor sombonde Allah taalaye fáisala goríbo, héttor mazé buzí faribá. Kiyár baade aiyaró Allah taalaye hoódde, tuñí zano de no ni, ai Muhammod, tuáñttú hoziya de honó gorá no forer. Asman ar de zominor mazé za kessú asé, hínor elóm Allah taalattú asé. Hétolla kuffar ókkole ki gorér no gorér yíano zane, tarár sombonde fáisala ki loi foribó de yíano zane, kiyamotor din ki fáisala goríbo de yíano zane. Hétolla bóli tuáñttú honó kessú mazé asé tarálloi zogora gorá no forer. Tuñí de asé tarálloi aró de asé eraz ektiyar goró, mani tarálloi aró de asé zogorattú dure táko. Yar fore añára sai ayat inor robot taalluk hon dóronor, hon dóronor taalluk asé de agor ayat loi aró. Agor ayat ókkolor mazé Allah taalaye nizor dolail ókkol bekkín pec goijjé. Allah subhanahu wa taalaye agor agor ayat ókkolor mazé nizor ki kuwot asé de, Allah taala hoddúr cokti ola de iín, ar Allah taalaye nizor bondar uore ki de asé nemot ókkol goijjé de iín, beggín de asé Allah taalaye boyan goijjé. Hiyar fore céc nombor ayat, zibá 66 nombor ayat asé, 67 nombor ayat mutamuti. Zen niki, لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى آخر الآية. Ayat ibár mazé céc ekkuare hoói diyé de ki, fottí uggwá ummotolla bóli de asé córiyot héndilla, fottí uggwá ummotolla bóli córiyot héndilla nizor zibon zabonoré keéngorí haçaibó de é dóronor ekkán torika batai diyé, ziyán loi aró tará solibó. Yáni híyanor kúlasa hoitó sailé yar agor tofsiror mazé hoó giyé, Allah subhanahu wa taalaye zomanar fore zomana, زمنا بعد زمان, héndilla zuge zuge nobi ókkol façáiye. Ze zomanar mazé ze nobi façáiye, hé nobir zomanar mazé ze koumin accíl, hín hé nobir ummot. Agor cé manúic híne agor nobiré lof faiyé otóba lof no fa. Agor nobiré lof faileyó, lof no faileyó, cécor mazé nobi zibá lof faiyé, é nobi híbar córiyot zibá zibá tarálla bóli córiyot. Hé noóile kúlasa ki óibo de, ze honó zomanar mazé, ze honó thaimor mazé Allah subhanahu wa taalaye nobi ókkol façáiye, nobi zibá façáiye, ze zomanat façáiye, e zomana híbar mazé nobi zibá aiccé, hé zomana híbar mazé ziín niki asé koum ókkol asé, ín bekkín nobir híbar ummot óibo, nobi híbar córiyot hítarar córiyot óibo. Hé noóile córiyot híba tarátte mana foribó, ar honó kisíma tarátte ektelaf goránnan bála no, munasib noó. Toi kúlasa hotá óilde, zibá 67 nomboror ayat asé, híbar mazé Allah taalaye foriskar hoói di felaiyé de, ze honó zomanar mazé añí nobi façáiyi, zomana híbar mazé ze ummot ókkol asé, ze koum ókkol asé, hín nobi híbar ummot, nobi híbaye ze córiyot ainné hín, córiyot hín ummot híballa bóli córiyot híba mutayin. Agor cé ítara agor nobi lof faile fouk, no faile no fouk. Mutamuti nobi zibá lof faiyé, híbar córiyot tarálla bóli kafi. Ager nobi ókkol zodi tará lof faiyé de óite gileyó, céce aiyaró zibá nobi lof faiyé, híbargán tarattú mana foribó. Agor nobir zibá niki córiyot asé, híbaré goiyáke fore nobi zibá aiccé híbaye monsuk goijjé dé yián buzá zaibou. Hé noóile fotteggúa koumolla bóli aleda aleda córiyot asé, mani fotteggúa koume zibá cécor mazé nobi lok faiyé, tarár zomanar, tarár háyator mazé híbar mosolok tarátte ektiyar gorá foribó, honó kisíma munaza gorónnan dorkar nái. Hé noóile nobi korim sallallahu alaihi wasallam becéc zomanar mazé aiccé. Nobi alaihissalamor zomana, ze zomanar mazé nobiré fathaiye, hé zomanar mazé ziín niki koum ókkol asé, híin bekkínolla bóli córiyot híba mutayyen, híba tarálla bóli kafi. Híbar hélaf tará zai nofaribó. Agor cé tará yar agor córiyot lok fouk otóba nofouk. Yíanor motolob لكل أمة جعلنا منسكا هم ناكثوه. Hén tóile fotteggúa ummotolla bóli córiyot mutayin goijjé mani fotteggúa nobi zibá asé, e nobi híbar koumottún híbar córiyotoré manaiyó foribó. فلا ينازعنك في الأمر. E córiyotor mutallika tarattú ar, hé monsakor mutallika tarattú ar honókiya munaza gorónnan dorkar nái. Gorédde óile yián tará córiyotor hélaf goijjé hén hoó zaibou. E ayot ibár mazé aró hoódde, وإن جادلوك. Híyar foreyó tuñí taráre dolail fonná ziín asé, ín bekkín dahónor foreyó tará zodi tuáñlloi mujadala zogora gorédde óile, tuñí tarattú asé alok ói zogói, فقل الله أعلم بما تعملون. Tuáñra ziín amol goródde asé, hélaf borzi ókkol asé, híin bekkín Allah becók zane, tuáñrare asé Allah taalaye híyar fore ziín gorá fore ín goríbou, yián hoóido. Hán tóile kúlasa gorí hoitó sailé eddúr hoiyúm de, yar agor ayotor mazé nobir loi aró munaza gorónanottú mana goijjé. Híyar foreyó zodi ayot ibár mazé hoitó saádde munaza gorédde óile tuñí tarattú dure tágo. Hé noóile Allah subhanahu wa taala e hotá hoitó saádde, kuffar Mokka ókkol, kuffar ókkol ziín asé, hítara dolail fonná loi aró ziín dolail ókkol, ziín adilla ókkol pec goijjé de asé, híinor uore tarattú ektefa noódde óile, ze adillar zoriya tóte munaza ó. Mani munazatoré bilkúl céc gorí de, héndilla dolail fonná dó pec gorónor foreyó tará zodi híinor uore ektefa nogorí mujadala gorédde óile, buzá zadde tará taannutan gorér, estehzaan gorér. Taráre taannutir mazé adde estehzar mazé durumma rakí do, taráre hoóide de ki, Allah beci zane tuáñra ki gorór nogorór, yián hoóido. Hé noóile ayot ibáttu hotá sábet ódde. Estehzaan, taannutan. Kuffar ókkole zodi honó kisíma dolail fonnáre nomani, mani gattháye fatta nomane hoóde héndilla zodi fatta nomane dóite óile, tarálloi erazi gorónnan, tarálloi aró dure táknan behétor. Te ayot ibáttu Allah taalaye hóte munazar ikká asé ki gorér? Héndilla nobiré icára gorér, baade taráre woid adde enzaror maiddóme domki dibolla bóli hoór. Allah subhanahu wa taala ayot ibáttu e hotá án icára gorédde, الله أعلم بما تعملون. Tará ki amol goré híinore Allah taala becók zane hoódde, tará ki amol goré de. Mani tará dase ayot ókkolor adilla ókkol loi muaraza gorér, mujadala gorér, batel loi aró dase hókkoré mithábolla ziín niki gorér, ín bekkín Allah taala zane, taráre híinor sombonde Allah taala dase fáisala loibó, en hoitó saádde. Yar fore dusra nomboror ayot loi aró somporko hondilla hoitó sailé, الله يحكم بينكم إلى آخر الآية. Yáni Allah taala yían hoitó saádde, tuñí tarálloi mujadala nogoró, tuñí tarálloi eraz goró. Eraz goillé Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallam hoitó saádde, toi taráre hé duromma cúri diya zaibó de né? Te Allah subhanahu wa taala hoitó saádde no, tarár sombonde fáisala híin Allah taalaye kiyamotor din ze bafe loibó re, hé bafe loibó. Allah taala becók bekkúnore zane, bekkúnore, Allah taala bekkúnore dehér, hone ki gorér nogorér, híinor fáisala Allah taala loibó. Tuáñtte ocánti taráre hé durot cúri diya bóli aró ocánti ówa noforibó. Eén óile foóila nomboror ayatottún mujadalare kotá goríbolla hoiyé, híyar baade dusára nombor ayat ibár mazé tará ze mujadala gorér, hókkor mukálef gorí aró nizor batel loi aró mujadala gorí hókkoré mitháibolla sár, tará ze amol ín gorér, inor sombonde Allah taalaye kiyamotor din fáisala loibo hámaka. Yar fore 3 nombor ayat zibá niki ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض buli hoi aiccé. Ibár mazé Allah taalaye hoitó sádde, ai Muhammod, tuñí etminan táko. Nobi alaihissalamore tosolli dedde. Tuñí nizor dasse kolobore cúñço no goijjó. Tarár torfóttu tuñí za kessú dasse héndilla hoctho bictho for, inor babote tuáñtte honó kisímor dilmon cúñço gora no foribó. Allah taala dasse asmanot de zomine za kessú bekkín zane, dekér. Hín Louhe Mahfuzor mazé leká asé, Allah taalattú hín honó muckil no. Te Allah taalaye zare zendilla bodola diya foré endilla dibo. Kintu hín bekkín dasse Ayatul Ketal nazil óibar agor hotá. Fore fore zai aró dasse hukum in nai, hétolla bas mufassirin ókkole hoitó sádde, mani in óilde Ayatul Ketalor age, in fore zai aró Ayatul Ketal nazil ón, jihador ayat ókkol nazil ónor fore in monsuk ói giyé goi. Hé noile céc hotá eddúr óibo de, Allah subhanahu wa taalaye e tinó ayotor mazé hotá yián hoitó sádde, ai Muhammod, tarár loi tuñí mujadala no goró, ar tuñí sinta yó no goijjó. Allah taalaye taráre ene hé ene eri no dibo, kiyamotor din tarár fáisala Allah taalaye loibo. Ar tuñí sinare, nizor kolobore, nizor dilmonore cúñço no goijjó. Asman zominor mazé za kessú bekkín Allah taalaye zane. Héçe bútore tuñí za hoctho for, íno Allah taalaye zane. Inor sombonde Allah taalaye dasse hámaka fáisala loibo. In Allah taalattú honó muckil no. Yar fore añára e ayat tinúar tofsiror ikká zai. E foóila nomboror zibá niki ayat asé, e ayat ibár tofsir. Eéñte to zibá munasaba boyan goijjé, ibár mazé kessú buzá giyé, honó eçé lamba tofsir nái. Tarfore eddúr hoói de, e ayat zibá niki, "وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون." Ayat asé, 68 nomboror ayat. Ibáttú ki buzá zar? ما يستفاد من الآية، ما يستفاد من الآية. Ayat ibáttú ki buzá zar? Ende torjoma de munasabot zibá boyan goijjé, ibár mazé kisman tofsir aái giyé goi. Aái zali goi, ibáttú hon mosola gán buzá zar, ki buzá zar de, e císan sai. Toi mufassirine hozorot ókkole lekédde, zeén niki Allama Wasit nize tofsire Wasitor mazé lekédde, ayate korima ibáttun ekkán hotá buzá zadde, Allah taalaye kuffar ókkolore tahadid gorér, dómki der. Tará nizor jedalor mazé, nizor zograr mazé, batel loi aró hókkor uore zogra gorédde, hókkore mitháibolla buli híanor mazé dowam táki giyói de. Híanottú noloredde, híanor mazé esrar gorédde, yíanor uore Allah taalar torfóttu yían ekkán dómki hoóde. Mani, "وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون", mani, ai Muhammod, hítara zodi bekkín buzí baade yó, barahéen adde dolail bekkín fai baade yó, tarfore hókkor mukabelar mazé batel loi aró tará dhothi roiyé de, esrar gorédde, estehzaan, taannutan, yián tarálla bicí hóraf ór, tuñí lamba cuça no maitto né, tuáñlla aró has no óibo, tuñí tarálla aró ki no goijjó, zogra no goijjó, hítarare añáttu mair diya foribó. Héen hoi aró Allah taalaye tarár estemraror uore, tará nizor jedalor mazé hókkore mitháibolla buli dasse, tará hóddormir uore roiyé de, estehza gorédde adde, taannut gorédde, yiánor mazé Allar torfóttu hóde dómki dedde hóde. Hétolla Allama Wasite hoitó sádde, hóde ayat ibáye Allar torfóttu taráre dómki dedde híanore buzár. Dusra nomboror mazé arekkán ciz buzár de, ai Muhammod, tará zendilla gorí gorok goi, tuáñtte zeddúr foijjonto hujjotor etmam gorá foré, tuñí etmam hujjot gorí félaiyó. Taráre dolail fonna bekkín daháiyo. Tuñí tarálla ar no baijjó, tuñí tarálla aró dase eraz ektiyar goró, tarátti dase tuñí ki goró, cútkara lofolo, tarálla aró dase tuñí mujadala ar nogoró. Héen hoi, Nobi Karim sallallahu alaihi wasallamre tarálla mujadala gorónottú eraz gorónore ayat ibá ki gorér buzár hoóde. Héen tóile ekkán dómkire buzár, ar ekkán nobire eraz gorónore, nobire eraz goittó hoór Allah taala hotá yiánore buzár hoóde. Mufassirin ókkole yiáno lekédde, ayat ibá hoótte nazil óiye dé, cáne nuzulor babote hotá hoódde. Allama Muqatil, zibá mufassirinor bútore uggúa bicí boro mufassir, ibáye hoitó saádde, ayat ibá hoóde Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam Lailatul Israr mazé, Lailatul Israr mazé nazil óiye. Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam zeéñtte Merajor mazé zar, zeéñtte hát asmanor mazé giyé, héçe Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam dase Allah subhanahu wa taalar dolail ókkol dase, ayate kubra ókkol dase mucáhada gorér sar. Hé halotor mazé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam ayat ibá dase wohí diyé. Mani Allama Muqatile hoitó saádde, ayat ibá nobir uore nazil óiye dé Lailatul Israr mazé. Mani ze tarikor mazé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam Meraj goijjé. Meraj gorar mazé Allah subhanahu wa taalaye Nobi alaihissalamre Modinattún Meraj gorai dé ottór mazé Baitul Mikdis giyé, Baitul Mikdisottún ela dase asmanor uore uiththé uiththé, hát asmanor mazé uiththé dé ottór mazé ayat ibá nazil goijjé. Ze halotor mazé Nobi Karim sallallahu alaihi wasallame Allah taalar ayate kubra ókkol, nicániyat ókkol bekkúnore mucáhada gorér. Héeñtte Allah taalaye wohír maiddome ayat ibá dase ki goijjé, nazil goijjé. Yáni, وإن جادلوك بالباطل, tará zodi tuáñlla batil loi aró mujadala gorér dé óile, فدافعهم بقولك, tuñí tarálla aró hotá yián hoi mudafa goró dé ki, الله أعلم بما تعملون. Tuáñra ziín amol goródde asé, kufuri goró, tokzib goró, iín bekkín dase ki goró? Iínottún tuñí dase, taráttún dase erazi goró, taráre loi mudafa goró dé ki, فدافعهم بقولك. Allah taala becók zane tuáñra ki amol goró, no hén hoi tuñí taráre cúri dé bolo. Te kúlasa hotá óilde, Allah subhanahu wa taalaye nobire hoitó saádde, Muhammad, tuñí enti zai baade taráre dase héndilla Lailatul Israr wakiat ókkolor mazé zedún mucáhada goijjó, zedún tuñí deikkó, iínor sombonde taráre bekkúnore to hoibá. Kintu tará tuáñlloi mujadala goríbou, tuáñlloi aró dase héndilla tará dase estehza goríbou, tuáñr sombonde tará taannuti dase, tará dase héndilla tuáñlloi kufuri goríbou. Tuñí tarálloi aró dase dalail ókkol pec gorónor fore, tará zodi tarfore batil loi aró mujadala gorédde óile, tuñí tarálloi ebafe mudafa goró dé ki, mujadala no goijjó, mudafa goró dé ki, Allah becók zane. Hén hó bolo. Toi ódode, mani, taráttú tuñí eraz táiggó, dure táiggó, hén hoi dé. Kiyólla Allah taala hoódde, kiyólla Allah subhanahu wa taala hoitó saádde, Muhammad, hítarare tor mazé tuñí dalail fonná bekkín dahái baade yó tará mujadala goríbou, buzá zadde tará estehzan, taannutan gorédde. Hétolla tuñí eraz goró, kiyólla ziín niki sáhebul estehza asé, sáhebul inad asé, itará iínolla bóli honó juab nái, iínolla bóli sukut betor. Toi tuñí eddúr hotá hoi céc dó dike, لنا أعمالنا ولكم أعمالكم bóli hoi ar dase tuñí hotá céc gorí do. Hiyár fore dusra nomboror ayat, الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. Te iínot honó lamba tofsil nái, bos eddúr asé dé ki, tará ze cizor mutallaka dase ki gorér, ektelaf ókkol gorér, batil loi aró mujadala gorér, híinor sombonde Allah taalaye kiyamotor din tarár faisala loibó, taráre Allah taalaye zebafe dase ki gorá forer, sáza diya forer, jaza zebafe diya forer, hébafe dibou hoóde. Te héen hoi aró héddur mazé cúri diyé. Te ayat ibáttu buzá zadde, kiyó hoitó sailé, jahel ókkol ziín asé híin, ziíne taannutir uore, kibiror uore, estekbaror uore dase musir táke, mani dhothi táke, manúic híinolloi aró dase bec hotá hoónna, husne usulor uore zai aró de, adobe háson loi zai aró dase taráre ki gorá fore, tarátte erazi ektiyar gorá fore. Héen óile ayat ibáttu buzá zadde, honó uggúa dassé héndilla fattá no mane de. Manúic ódde óile híballói tuñí adabor sáte tarattí dassé ki goró? Híbaré rod goró, híballói eraz ói zagói. Yar fore ayat 3 nombor ayat, ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. Ibár mazé to tofsir, ibár mazé tofsir honó héddur nái, ibár zahér, ibár alfazor tahakik honó gorá no foré, inor mazé kella alfazot asé in sohoj. Bade dassé tofsiró honó eçé beci tofsir nái. Tarfore eddur hoó zaibo de, ayat ibáttu ki buzá zar? Toi ayat ibáttu hotá yián buzá zar de, Allah subhanahu wa taala ayat ibár maiddome hotá yián dá zar de, Allah taalar kamale elom, nizor mohúluk loi aró nizor mohúlukor sombonde Allah taalar elom hoddur kamal de, Allah taalar kamale elomoré buzár Allah taalaye. Hán tóile ayat ibáttu كمال علمه بخلقه. Allah taalaye nizor mohúlukator babote Allah taalaye hoddur elom raké de. Allah taala hoddur kamal elom raké de. Allah taalaye e yiánor ayat ibáttu asé, yián buzá zar, ayat ibáttu yián Allah taalaye buzáito sar. Dusra hotá yián buzár de, ayat ibár maiddome Allah taalaye buzáito sar de, asman ar de zobinor mazé zedún ciz asé hín bekkúnor ehata Allah taalattú asé. Hín Allah taalar ehatar mazé, Allah taalar héndilla kundalor bútore asé, Allah taalar dase kundalor bútottú ekkán baáre nái. Honó ciz Allah taalar elomor baáre nái. Ebbe dase zorra borabor zobin ar de asmanor mazé zorra borabor, yáto ek zorra balu borabor, baluttú aró cúñço, baluttú aró boro. E dóronor ciz Allah taalattú honókkan lukaiya nái. Allah taalar elom bekkúnor mazé háwi, Allah taala bekkúnor mazé muhit. Allah subhanahu wa taalaye bekkúnor elom raké mutamuti. Yar fore e hotágan buzá zar de, Allah subhanahu wa taala dase kainat zedún asé, in bekkúnor elom kainator wujudor etebare raké, in bekkún Luhe Mahfuzor mazé Allah taalaye zobot gorí félaiye. Ziyán niki إن ذلك في كتاب hoiye Allah taalaye. Ayat ibár mazé إن ذلك في كتاب hoónor motolob óilde, e lofzo yiánottú buzár de, ayator tukra yiánottú buzár de, Allah taalaye zedún kainat ókkol asé, duniyair mazé asé, hín bekkúnor elom قبل وجودها. E ciz hínor wujudor age dóri Allah taalattú asé, hín Allah taalaye bekkún Luhe Mahfuzor mazé ki gorí félaiye, sobot gorí félaiye, lekí félaiye. Hén óile Allah taala kamale elom, Allah taala muhit de híyan ayat ibáttu buzá zar. Cúnaci hádis corifor mazé aiccé, Sóhi Muslimor mazé asé. Hozorot Abdullah bin Amr radiyallahu anhu ibá hoitó sádde, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hozorot Nobi Karim sallallahu alaihi wasallam hoitó sádde, إن الله قدر مقادير الخلائق قبل خلق السماوات والأرض ب50,000 سنة. Allah taalaye 50,000 bosór age dóri zomin ar de asmanor mazé zedún ciz ókkol asé, inoré foida goríbar age, hí inor tokdir ókkoloré Allah taalaye lekí félaiye, mutayin gorí félaiye, in bekkún Allar nozdik bekkún dase sabet asé. Hén óile ayat ibáttun buzá zadde Allah taalar kamale elom. Dusra óilde Allah taala muhit, asman ar de zomin za kessú asé, in bekkúnor ehata Allah taalattú asé. Cúñçottú cúñço, borottú boro. E hotágan buzá zadde, Allah subhanahu wa taala e hádisor maiddome, zibá Muslim corifor hádis yián foillam, híbar mazé hoódde Allah taalaye mohlukat ókkolore foida goríbar age, asman ar de zominor mazé zedún niki mohlukat ókkol asé, foida goríbar age, 50,000 bosór age, hítarar tokdirore Allah taalaye Luhe Mahfuzor mazé zobot gorí félaiye. Allah taala bekkún zane. Yar fore aiyé aró, إن ذلك على الله يسير. Yiánor motolob óilde, Asman ar de zomine zedún mokhlukat ókkol asé, iín beggúnor tokdiroré Allah taalattí lekónnan honó muckil no, yián Allah taalattí asán. Hén hoitó saádde. Kiyólla? ألا له الخلق والأمر. Foida gorónnan, hukum gorónnan, iín beggín Allah taalar khususiyot. Iínor mazé honíkkar dohól nái. Hén tóile hé dorónor tarár mokadir ókkolóre Allah taalaye de asé ki gorí felon, Louhe Mahfuzot lekí felon, yián Allah taalattí ki asé, holokor kudurot asé, héndilla de asé Allah taalattí cis inor فعال لما يريد hísafe, على كل شيء قدير hísafe Allah taalattí honó muckil no. Hén óile Allah taalaye aziya dóri duniya Allah taalaye mokhlukat ókkol foida goríbar age dóri age kiyamot foijjonto zedún mokhlukat ókkol foida gorí, iín beggúnor tokdir Allah taalattí lekónor mazé, Allah taalaye de asé kolomor maiddóme, iín tó lamba cura hádis ókkol asé, kolomor maiddóme leká báiye de, yiánor mazé honó kisime Allah taalattí muckil nái. Yáto añára ena hoi faijjum de, إن ذلك على الله يسير mani, kiyamotor din de asé dusra ayator mazé kuffar ókkole ziín niki de asé batel loi aró mujadala hókkore mithaibolla saiyé de asé, tará ektelafat ókkol goijjé de, híinor sombonde Allah taala fáisala loibo de, fáisala lonon Allah taalattí honó kina muckil no. Kiyólla? Ayat ókkol añára zodi sai de óile, yián wazeh. Kiyólla Kuran Córifor mazé Allah taalaye, Allah taala hálek, Allah taala za boza de asé, إن الله عليم حكيم hoiyé, فعال لما يريد hoiyé, على كل شيء قدير hoiyé, سميع عليم hoiyé, سميع بصير hoiyé, على كل شيء شهيد hoiyé. Ayat iín beggúnor dola gorí de gile, héttor mazé buzá zaibo de ki, Allah taalattún honó kisime muckil no, kuffar ókkolóre kiyamotor din tarár amol mutabek sáza dibolla buli, tarár ektelaf mutabek fáisala gorí. Allah taala kaziul kuzat, Allah taala zebáfe fáisala gorí, hébáfe goríte Allah taalattú honó muckil no.